Save the Rohingya. Rohingyare baso. Akir e Rohingyar genocide ibá ódde bout deri ór, Musolmanore bicí luksán goijjíl dé, íba óilde 2016. Zeré Bolibazaror elakar bútore ze ekkán tulatuli accíl yíanor mazé. Yárfore añára 2024-or bútore Eprilot deikké dé yían óilde Busidongor mazé. Yárfore añára bicí Ruáingga luksán óiye dé deikkí dé 2024 Ogostor mazé. E Ogostor mazé e luksán yíanottú aijjó foijjonto Ruáingga uddár ói nofaredde yá. Zeré cúde ekala ekala manúic moijjé dé noó, bolke fémilir mazé baás fémili eilla asé dé, añctho zon táile añctho zon moijjé, háñt zon táile háñt zon moijjé. Fémili fémili manúic foijjonto guñça cóhid óigiyoi. Yían mani añára yían buzí faridde Ruáingga maincór kualor mazé kintú cúk nuaccíl dé néki? Mogor yían dóngco óigiyoi dé hon sular mazé, 1947-or mazé. Viewers, añára historically fissá hob bosór zai sai, duniyair mazé bout dhoilla dórmo asé. Christian asé, Islam asé, Hinduism asé, Judaism asé, Persian asé, Buddhist asé, atheist asé, bout dhoilla dórmo asé, bout dhoilla zati asé. Ére bútore duwá zatittú kintú dec nuaccíl. Ek óilde Israil, Yuhúdi, dusára ze hodún asé íin óilde Mog. Ítarattú dec sára accíl, ítarattú dec nuaccíl. Tóu Second World War-or age lóti, yáni kissú hom 100 bosór age lóti ítara cectha gorédde e zati dunúar ekkán ekkán dec ók. Mogor boittá Mogeyó saádde añárár ekkán dec ók, Yuhúdir boittá Yuhúdiyó saádde añárár ekkán dec ók. Ére bútore Yuhúdiye dec fai félaiyé, kintú hone dec náfa, Moge dec náfa. Bormár mazé Musúlmanor cánti kiyólla hótom óiye dé? Mazí mailla ze uggúa dhet asé, yíanttú lóti añára cúru gorí. Te sulor mazé Musúlmanor uore cánti aái zagói. Hámaha honókkánottú no honókkánottú ei Musúlmanor cánti íinoré kotól goríbolla hodún Musúlmanor uldha manúic tíai zagói, hodún Musúlmanor uldha gurúp tíai zagói. Yíaiyó ei Musúlmanor uldha óiyeré tará ekkán nize baze dec kiriyét goríbolla bóli Arkan estet yíanor uore, Arkan yíanor uore Musúlman ókkolóre hámela gorédde. 1947-or hotá, ze sulor mazé Britic ókkolé Bormá dec ziyán asé yíanoré indipéndent dibolla saár, azazi dibolla saár, é sulor mazé ze uggúa raza accíl, fottí uggúa koumor muúntu tíail de íba óilde Aung San, yáni Aung San Zani. É Aung San tíail de é fisáli kintú kúde Aung San noó, é Aung San oré soport goríbolla kintú Musúlman, Hindú, oinno oinno boro boro lidar ókkol accíl. Zeré Rebo Kote, U Razek, ze ze koume Musúlmanolla bóliyoré báippil, Musúlmanolla bóliyoré cánti sail, ítara beggúnoré kintú oinno hodún uldha faáthiyé, oinno hodún uldha politician ókkolé kotól gorí félaiyé. Ze sulor mazé Musúlmanolla bóli Aung San Zani tará báippil, 1947-or mazé. É sulor mazé uggúa manúic zar nam óilde U Saw. 1940-ottú lóti 1942 dhára Prime Minister accíl Bormár mazé. Íbaye e Aung San Zaniye fottí uggúa koumoré kiyólla ek equality, ek dhoilla hók dito saár, yían báfiyoré Aung San Zaniré kotól gorí félaiyé 19 Julai 1947-or mazé. Bólke úde íba noó, Indiyar mazé ze uggúa Mahatma Gandhi accíl, íbaré foijjonto kotól goijjé dé kiyá, íbaye fottí uggúa koumoré ek dhoilla saibó hoiyóre ekkán wada goijjíl étolla bóli. Yá uggúaré kotól goijjíl dé 30 Januari 1948-or mazé, yáni Aung San Zaniré maronor fore, kotól goronor fore, bosóror bútore amottá yá uggúaré kotól goilló dé yá. Bólke íba noó, 31 Októbor 1984-or mazé ze uggúa Indira Gandhi maiyafua accíl, Prime Minister Indiyar mazé, íbaré yó kotól goijjé dé yá uggúar duwá bodyguard-e, Sikh bodyguard, é duní zone íbaré kotól goijjé dé yá. Mahatma Gandhiré yó hone kotól goijjé dé, Mahatma Gandhir fisóttu uggúa bodyguard táito. Ze bodyguard-e Mahatma Gandhiré dec duniyair muúntu sinno dil dé íba uggúa boro bála manúic. Bólke aññí yá uggúa cágirit óiyoré sinno dil. Ei manúic íbaye kintú Mahatma Gandhir ze ekkán bála baf asé, fottíggua koumoré ek dhoilla saibár kéyal asé. Yían zettót dec duniyai zani giyói, yían zettót yéggua hanor mazé góli giyói, ei musúlmanoré kiyólla añára cánti ditam? Éng hoiyóre Mahatma Gandhir uldha óiyoré Mahatma Gandhiré kotól gorí félaiyé. Indira Gandhiré kotól goijjíl dé dinor 9:30 bazé, 1 Okthubor 1984-or mazé. Duwá Sikor fuaye. Ezzonor nam óilde Satwant Singh, ar ezzonor nam óilde Beant Singh. Mahatma Gandhiré zeggúa maincé kotól goijjé, yágguar nam óilde Nathuram Godse. 30 Januari 1940 añcthor mazé, yáni ze sulor mazé Bormár mazé Aung San Zaniré kotól gorí félaiyé, Uso Soye yár ek bosóror bútore ódde Indiyar mazé haré kotól gorí félaiyé, Mahatma Gandhiré kotól gorí félaiyé. Briticor hókumotor fore ze sulor mazé decór mazé ze hodún politician asé, ítarar hátor mazé hókumot aiyér, é zobanar mazé ítara báippe dé Britice ze sulor mazé añáráre kamiyabi, independent der, zen tarár dec, ítara musúlmanolla eén ekkán kothín kanun banai, ze kanunottú ítara añáráre thak mariyóre uormikká uçí nofaré fán. Mogor é bafá yían kintú oinno ziín hodún lidar uththíl, onoráre ehón hoiyí Aung San Zani, zeén néki Indiyar mazé Mahatma Gandhi, éilla éilla hodún maincé é koumi báfa yíanoré norakíto. Ítara báfito dé sekular hísafe, hár uggúa insanoré ek dhoilla nozor loi saá hísafe. Mogor é nozor yían oinno oinno ziín politician ókkol accíl, ítarar nozoror mazé kintú boro ekkán niróc báfa accíl. Yár agor zobanar hotá nohoiyúm, yían túloti hoiyúm, Briticor ze ekkán hókumot accíl, Britic ze sulor mazé decóitta maincóre dec gosá diyóre zargói, decór ze hodún hókumot asé orijinal, zen tarár hók, ítararé gosái di zadde sulor mazé zar zar bóitta tete musúlmanoré nise rakíbolla bóliyóre cectha goijjíl. Briticor ze uggúa hókumot accíl, íba Bormár mazé foóñiccíl dé 1824-or mazé, 1824-ottú 1940 añctho foijjonto accíl. Yáni Bormár uore úde Briticor ze ekkán hókumot accíl, úde 94 bosór foijjonto accíl diya. Ére ódde fáñti fáñti Japane yó hókumot goijjíl. Japane goijjíl dé hókumot hoikká, aikká foróikka, Britice goijjíl dé Rengum oróikka. É sular mazé Yengum no, bólke Rengum hoitó dé. Jenerel Aung Sangor báfa accíl dé ki, fottíggua koumoré zar zar boitta taré taré ikual rait dibo, hók dibo. Toi mogor ze uggúa Uso accíl, íba dé 1940-ottú loti 1942 foijjonto Praim Ministar accíl Bormár. Yágguaye eddóilla mikká raza ham goríyoré aiccé. Yágguaré koros goríyoré ze ekkán fáisala loiyé Aung Sange, yían yágguattú gom nálage. Bólke Aung Sange ze uggúa partir loiyóre hát milaiyé, Aung Sange zen tarár loiyóre bítto, íba óilde British Empire loiyóre. Ze uggúa Uso hoiyí, íbaye báfedde ki, añára British Empire loi no, Japanese Empire loi miliyúm dé, Japan loiyóre miliyúm dé. Yíanttú ítara zar zar boitta tattú dudhoilla báf óiye, duwá dolor dudhoilla báf óiye. Ek dole hoitó saádde ki añára Japan loi miliyúm, ar ek dole hoitó saádde ki añára British loiyóre miliyúm. Mogor Japan loi mililé Japanor ze ekkán hókumot asé, kintu yían kintu Rengumor uore éto no accíl. Étolla bóliyóre bicí dorhar óiye dé milon hon tarár loi, British loi. Toi étolla bóli ze uggúa Jenerel Aung San Zani accíl, Aung San, íbaye British loi millé. Bútore bútore tará nobonilé yó, nobonedde yían kintu British Empire e hoi nofaré. Kintu uggúa maincé hoi faittó. Akír ítara decóre gosí loibolla bóli Aung San loiyóre ze uggúa Uso hoi, yar agor Prime Minister, ibá loiyóre Londonor mazé ekkán signature goríbolla bóliyóre, Londonor mazé mocuwara goríbolla bóliyóre giyé. Ei Londonor mocuwara íba ónor fore, 6 mac fore Aung San Zaniye decóre azad goríbo diye, azazi faibo diye. Mogor 6 mac age Aung San Zanire hótom gorí félaiyé. Aung San Zanire ze sulor mazé guli maijjé, é sulor mazé cúde uggúa Aung San Zani no, totally sówa manúic accíl, sówa manúic beggúnoré kotól gorí félaiyé. Uso hoóde honnúa hoilé eré bútore bídiyor mazé ze uggúa zum goríyoré aiyéra hala cocmá diyé íba yá. Ze sulor mazé Usoye Aung San Zanire kotól goijjé, é sulor mazé Usor ze ekkán plan asé, yíakkán kintu Briticor ze uggúa fulic ofisar asé, fulicor ze uggúa hed accíl, íba óilde Karlili Chepin. Ibá Aung San Zanir uore ze hodún hálot óibo, ibár dile bóle dhakitó, ibár dile hoitó. É sulor mazé Aung San Zani ze uggúa rumor mazé mocuwara gorér, é sulor mazé Uso baár kule fakkát accíl. É sulor mazé fakkát de sulor mazé e zimmadar ibáye fusár lodde ki, Uso, tuñí eré ki goródde? É sulor mazé ús óiye ibáre uldha hoódde ki, tuñí ki goródde? Yíantu bóle ibár dilor mazé andacá óiye dé ki, hámaha eré ekkán durgóthona óibo. Yíanor zoriya é sulor mazé to honó eto komiunikecon thík no accíl, theknoloji ín no accíl, telifún accíl dé. Telifún loiyóre eto bála goríyoré ham gorí no faittó. Ze sulor mazé ús ói yíantu lori giyói, é sulor mazé eggúa dilor mazé andacá aiccé dé ki bóle, hámaha onsen zan itarár uore, itarár uore ethek óibo. Saádde ze hotár é bul, itará añcthuá manúic zaiyóre. Onsen zan itará ze hodún sózon maincé mocuwara gorér, sózon ín beggúnoré kotol gorí félaiyé. Akír investigecon gorónor fore ze sulor mazé onsen zan itaráre maijjé dé ín furúf ói giyói, tarfor ére bútore ze eggúa ús asé, mein politician, zennáye onsen zaniré maraiyé, íbaré fáñci di félaiyé. Ar ze hodún eggúar háñtzon politician manúic accíl sáñti diyé maribálla, ítararé ziyól di félaiyé. Bólke e bídiyoré soóiya, e bídiyor mazé uggúa maincé fusár lodde, tuñí onsen zaniré kiyólla maijjó dé? É sulor mazé ze eggúa maroiya asé, íbaye zuab dedde ki, íbaye British loiyóre miliyóre fura decór ze hodún koum asé beggúnoré eddhoilla goríyoré saá cúru dóijje, eddhoilla goríyoré hók dibálla báfer, étolla bóli añára íbaré e duniyaittú céc gorí di félaiyí. So one day, I phoned him at his house. Can I ask you, who do you think killed Aung San? Yeah, who really killed Bogyoke Aung San was British government. It was their plot. Why do you say that? Bogyoke Aung San was the leader who could organize and unite the whole country. So they were afraid of whole Burma gets united. And they supposed that they could handle Burma more easily if they remove Bogyoke Aung San. Viewers báfo, hár ek zatiré zodi hók dibálla bóli nabáfito bóli, eggúar e hácor noóito. Úde onsen zanir example no, onoráre aññí Indiyar zeggúa Mahatma Gandhi hoiyí, Indira Gandhi hoiyí, íbaré yó kotól goijjé dé kiyá, fottí ek zatiré eddhoilla hók dibou hoiyé étolla bóli. Viewers báfo, ossé zodi onsen zani táito bóli, ze añárár musólmanor lidar asé Abdur Razek, Rebo Kute, iín táito bóli aziya añárár hálot hoilla óito dé yían ekkán onorá gorí báfiyóre soó sai. Ze sulor mazé musólmanor uore cánti aái zagói, hámaha honókkánottú no honókkánottú ei musólmanor cánti íinoré kotól goríbolla hodún musólmanor uldha manúic tíai zagói, hodún musólmanor uldha gurúp tíai zagói. Yá yó ei musólmanor uldha óiyeré tará ekkán nize baze dec kiriyét goríbolla bóli Arkan estet yíanor uore, Arkan yíanor uore musólman ókkolóre hámela gorédde. Kiyá onoráre hoiyí fán, Isráile to dec fai félaiyé, mogor e zaga yíanor mazé Mogor honó dec nái, ítarar honó kontri nái. Étolla bóli taráttu acá asé dé ki añára ekkán dec banaiyúm. Viewers, e bídiyo saiyóre onorár ze hodún suk asé, ín kompilitli kúli zaibou bóliyóre aññí acá gorí. Étolla hoóidiyé musólmanolla ze hodún báf óiya táke, musólmanolla báf óiya neelile hámaha ítararé e duniyai yíanottú ibá gorí di féle.